Hola, ¿qué tal amigos? ¿Sabes cuáles son los ruidos respiratorios? Si no lo sabes, hoy lo vas a aprender. Antes de irnos de lleno con el tema, vamos a dar un repaso por las generalidades. ¿Qué es el pulmón? El pulmón es una estructura anatómica de origen embrionario endodérmico que se localiza en el tórax o también llamada caja torácica, en el cual está delimitado en ambos lados por el mediastino. En esta estructura encontramos órganos como son el corazón, la tráquea, el esófago y vasos sanguíneos. El pulmón tiene tres caras, una mediastínica, una costal y una diafragmática. Encontramos que en el pulmón derecho vamos a ver que hay dos cisuras, una cisura mayor y una cisura menor, que divide este pulmón en tres lóbulos, un lóbulo superior, un lóbulo medio y un lóbulo inferior. En el pulmón izquierdo encontramos una cisura, la cisura mayor, que divide este pulmón en dos lóbulos, un lóbulo superior y un lóbulo inferior. Como dato curioso es importante saber que el pulmón está protegido por una ligera membrana serosa llamada pleura, que en ella encontramos el líquido pleural. Este líquido tiene funciones muy importantes en el pulmón, como es la lubricación y la protección. Además, ayuda a facilitar la distensibilidad pulmonar. Hablando de los ruidos respiratorios, tenemos que estos son sonidos ocasionados por las mismas estructuras del pulmón. Pero ¿cómo los escuchamos? Básicamente lo podemos escuchar con un instrumento que es muy indispensable e importante para la praxis médica, como es el fonendoscopio o también llamado estetoscopio, que nos va a ayudar a escuchar los ruidos normales, la disminución de estos o la abolición, y también los ruidos anormales o los que son también llamados los subagregados. Ruidos fisiológicos o normales. Entre ellos encontramos el bronquial o tubular. Este ruido se caracteriza por el aire que pasa a través de la tráquea y tiene más prevalencia en lo que es la expiración que en la inspiración. Es profundo y muy fuerte. El broncovesicular es un sonido que se puede ocultar en las vías aéreas más grandes. Este es de mediana duración e intensidad y se encuentra en predominio en la expiración tanto como en la inspiración. El murmullo vesicular es el ruido normal del pulmón. Podemos identificarlo en la inspiración, es un ruido muy suave y se puede ocultar en cualquier parte del tórax. Ruidos patológicos. Estos nos dan señales de que hay una enfermedad pulmonar, ya sea crónica o aguda. Entre ellos encontramos los estertores o los crepitantes. Estos son ruidos ocasionados por las abundantes secreciones a nivel de toda la extensión del aparato respiratorio. Estos se escuchan en mejor medida en las bases pulmonares y tienen un sonido característico como es sonido burbujeante. Aquí encontramos patologías como la neumonía y el EPOC. La sibilancia es un sonido caracterizado por la obstrucción y la estenosis de cualquier rama respiratoria de menor calibre. Vemos que hay presencia en la expiración y en la inspiración. Además tiene un sonido muy caracterizado como es el de chillido o silbido. Aquí lo vamos a encontrar en enfermedades como el asma y la bronquitis. Además este se divide en monofónico cuando hay presencia de obstrucción de una sola vía y polifónico cuando hay obstrucción de las dos. El roncus es un sonido que se va a ver producido por el aumento o abundantes secreciones a nivel de los bronquios principales. Este tiene predominio en la expiración, es muy intenso y fuerte y nos sirve para distinguir entre una bronquitis crónica y una bronquitis aguda. Roce pleural. Este se va a dar cuando hay presencia de líquido a nivel de las superficies pleurales y se da un roce. Este tiene un sonido muy característico que es como si juntaran dos láminas de metal y las rozaran. Tiene un sonido de chasquido y se ve en los que son la pleuritis y en los carcinomas pleurales. El estridor. Este es un ruido de tono alto y que se escucha en la inspiración, pero no obstante también se puede escuchar en todo el ciclo respiratorio. Por lo general, este no se necesita de fonendoscopio para poder escuchar.
Ya sabiendo los ruidos normales y anormales del pulmón, hay que tener en cuenta las caras del tórax. Tenemos la cara anterior, la cara lateral, la cara axilar y la cara posterior. Ten en cuenta también que al momento de que ocultes hazlo bilateralmente. ¿Cómo así? Identifica los ruidos del pulmón derecho y compáralos con el pulmón izquierdo para tener un diagnóstico certero. Puede que en los primeros intentos no te parezca tan fácil, pero ahí está la práctica y el estudio para que sepas usar bien tu fonendoscopio.